Чӑваш Енре чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлӗхӗн регионсен хушшинчи тӑххӑрмӗш конференци малалла ӗҫлерӗ. Паян унта хутшӑнакансем Канашра вырнаҫнӑ промтрактор-вагон тата Муркаш районӗнчи Ҫеҫпӗл предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Ҫӗршыв экономикинчи лару-тӑрӑва пула Промтрактор-вагон предприяти йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Завод ертӳҫи Владимир Муханов каланӑ тӑрӑх, саккассем сахалланнӑ-мӗн. Ҫапах та предприяти пӗр вырӑнта тӑмасть, малалла аталанма тӑрӑшать. Халӗ кунта 25 тонна таякан урапа-тележка тӑваҫҫӗ. Виҫӗ вагон Ҫӗнӗ Алтай хулинче тӗрӗслев витӗр тухать ӗнтӗ. Предприяти кӑҫалхи ҫӗртме утӑ уйӑхӗсенче тата ҫакӑн йышши урапасем тума палӑртать. Вагонсене илес пулсан вара завод паянхи куна ют ҫӗршывра кӑларнӑ продукцие хамӑрӑннипе улӑштармалли программӑна кӳлӗннӗ. Пирӗн тӑрӑхра Ҫеҫпӗл чи вӑйлӑ аталаннӑ предприятисенчен пӗри. 25 ҫул каялла компьютер кӑларма тытӑннӑскер паян та пасар экономикинче тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Унӑн конкурентлӑ продукцийӗ ҫӗршыв тулашне те каять, Раҫҫей рынокне те хуплать. Паянхи куна кунта ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫленине те палӑртмалла. Раҫҫей чукун ҫулӗсен аслӑ вице-президенчӗ Валентин Гапанович Шупашкарта иртнӗ форумра специалистсем тухса калаҫнӑ усӑллӑ сӗнӗвӗсене ырларӗ. Вӗсене вӑл кулленхи ӗҫре усӑ курса ӗҫе кӗртме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Александр Петров.